Evo sме na Šapka. Sojan, Psile i Filip. Da ide da ne dobro ovdje kad ima sam. Da, detko, idi pozdravlje detko. Ovo je vodokop. Ne znam. Ajde, stavite i ovci. Pero samo ovci, brate. Koliko što znam, ravno je više na ovom. Ama to pauze znamo da je potrebno. To je dobro druga je ova vola. Što to? Čeka pat. Pat ja. Odim. Onoga bi zbunkati se vaka. Ravno. Ne ravno, Na tako, melo, znaš, melo. Da, na melo. Целта е да идемо што е можно полево, да, извини, за да ни се фати спустот по блак. Зашто вака овдека е многу стрмно. Океј? A nema pateka oficijalna? Има патека, ама патеката има милиарда патеки, брат. Kaj se je pato?